بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Кетген дерсде Фатиханы ал джанын башлагъан эдик, «Алхамдулиллах» деген сёзде тебреген эдик. Ибн Умардан, радияллаху анху, хадис Ибн Мажахда келеди. Ибн Умар, радияллаху анху, айтады, Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, хадисинде айта эди, дейди, Аллахны саламы анга болсун: «أن عبدا من عباد الله قال», Аллахны къулларындан бир къул быллай сёз айтды, дейди. «اللهم، يا رب, эй Аллах, — дейди, — لك الحمد كما ينبغي, сеннге махтау болсун, къалай тыйыншлы эсе», — дейди. «Эй Аллах, — дейди, — сеннге махтау болсун, къалай тыйыншлы эсе, — дейди. — لجلال وجهك, сени сыйлы бетинге къалай тыйыншлы эсе. وعظيم سلطانك, эм да уллу патчахлыгъынга да къалай тыйыншлы эсе», — дейди. Айтыргъа, махтау салама сеннге тыйыншлысыча. Биз салгъаныбызча тюл, дейди, адамча салгъанымча тюл, дейди. Сеннге къалай тыйыншлы эсе, алай махтаула болсун, деп, алай айтады. Эм да уллу патчахлыгъынга къалай тыйыншлы эсе, алай болсун, деп, алай айтады. «فعدلت بالملكين فلم يدريا كيف يكتبانها. فصعدا إلى السماء وقالا: يا ربنا، إن عبدك قد قال مقالة لا ندري كيف نكتبها». Аллах, эки мёлек, дейди, арада тартышхан этелле, дейди. Къалай джазаргъа билмейле. Сора Аллах Таалагъа баралла да айтхан этелле: «Эй Аллах Таала, — дейди, — сени къулунг аллай сёз айтханды, — дейди. — Аны къалай джазаргъа билмейбиз», — дейди. Аллай бир сёз айтханды, дейди. Ары дери аллай сёзге илешмегенле, былай эшитмегенле адамдан аллай затны. Сора ол сёз айтылгъанда, ол сёзню сууаплыгъыны ауурлугъун къалай джазаргъа билмейле. Сора Аллах Таала айтады, дейди: «قال الله عز وجل وهو أعلم بما قال عبده: ماذا قال عبدي؟» Сора Аллах Таала айтады, дейди, Аллах биледи, дейди, къулу не дегенин. Алай болгъанлыкъгъа соргъан этеди, дейди, былагъа. «Не деген мени къулум?» — деп, мёлеклеге сорады, дейди. Ол сагъатда айталла: «قال: يا رب، إنه قد قال: يا رب، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك». Ол сагъатда айталла: «Эй Аллах Таала, — дейди, — сени къулунг айтды, — дейди, — эй Аллах, сеннге махтау болсун, сеннге къалай тыйыншлы эсе, сени сыйлы бетинге къалай тыйыншлы эсе, эм да сени бийлигинге, патчахлыгъынга къалай тыйыншлы эсе, алай болсун деп айтханды», — десе, «فقال الله لهما», Аллах Таала джууап береди, дейди, алагъа: «اكتباها كما قال». Къалай эшитдигиз эсегиз, алай джазыгъыз, дейди. «قال عبدي، كما قال عبدي حتى يلقياني فأجزيه بها». Мен аны бла тюбегинчи, дейди. Къалай эшитген эсегиз, алай джазыгъыз. Ал мен берликме аны сууабын, деп алай айтады Аллах Таала. Ол себепден махтауну, Аллахха махтау салгъанда биреулен, ол кёлюндегин да, сёз ючюн, кеси айтхан, этген затын, айтхан сёзюн тыйыншлыгъа санамайын, неда джетишир чакълы бирге санамайын, ол сагъатда сеннге къалай тыйыншлы эсе, дейди. Аллахха къалай тыйыншлы эсе, алай болсун махтау дегенде, эй Аллах Таала, сеннге къалай тыйыншлы эсе, алай болсун дегенде, мёлекле бу сёзню ауурлугъун ангылаялмайла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде барды, билесиз ол хадислени. Биреулен, дейди, бир сууап ишлегени болса, бирден джетиге дери джазылады, дейди, сууаплыгъы. Айтыргъа, бирден джетиге дери, джетиден 700-ге дери, дейди да. Сёз ючюн, этген сууаплыгъынг 1 бла 700-ню арасында барады, дейди. Сора ол хадисде ахырында айтады, джангыз ораза, дейди, оразаны сууабын мен береме, дейди Аллах Таала. Айтыргъа, оразаны сууабы чегилмейди. Аны сууабын Аллах Таала берликди къыямат кюн. Аны сууаплыгъы, аллай бир уллу сууаплыгъы бар. Муну аллында соруу да сорулгъан эди. Биреулен иш этиб оразаны тутмай къойгъан болса, ол не этеди? Къалайды аны чоту, 2 айны бир-бири ызынданмы тёленеди, огъесе бир кюнмю тёленеди деб алай сорулгъан эди. Ол бир кюн тёленеди, тёленнгени, 2 ай бир-бири ызындан тута туруб бузсанг тёленеди. Амма тутмай къойгъанынг болса, кюнде кюн тёленеди. Алай болгъанлыкъгъа Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, ол тутмай къойгъан кюнюн, дейди, тутмай къойгъан кюнюн, дейди, саулай ёмюрюн ораза тутуп турса да къайтараллыкъ тюлдю деген. Кёзюгюз? Ол тутмай къойгъан, ол оразаны заманында ол тутмай къойгъан кюнюн, дейди, иш этип, саулай джашаууну ораза тутуп турса да къайтараллыкъ тюлдю, дейди, аны сууабын. Кёзюгюз, саулай джашауунгу къуллукъ этип турсанг да, не тюрлю къуллукъланы, аны сууабын къайтараллыкъ тюлсе, дейди. Бу махтауду, бу шукурду. Сёз ючюн. Табари радияллаху анху тафсиринде махтауну шукур да бирчадыла, дейди. Табари радияллаху анху алай айтады. Айтыргъа, махтау салгъанынгда, Аллахха болсун махтау дегенинг да, Аллахха шукур дегенинг да бирчады, дейди, магъанасы. Алай дейди. Алай болгъанлыкъгъа башха муфассирле разы тюлле муну айтханына, нек десенг, махтау бир затды, шукур бир затды. Махтау, дейди, шукурну орнун аллыкъды, шукур, дейди, махтауну орнун алалмайды. Махтауну ичинде шукур да барды, дейди. Сен кимни махтайса? Аллаху Тааланы махтайса. Не ючюн махтайса? Аллаху Таала махталыргъа тыйыншлы болгъаны ючюн. Андан сора да махтаргъа тыйыншлы болгъаны не затды? Сеннге берген ниъматларына шукур берип махтау этесе. Олду. Ол магъананы айталла бир къауумлары. Бир къауум муфассирле «Ля иляха илляллах» деген сёзню мийикди дараджасы, огъесе «Алхамдулиллях» дегенни мийикмиди дараджасы деп да, мында да соруу соргъанла араларында алимледе. Алимледе быллай соруу сорургъа барды эркинлик, нек десенг, бу соруугъа кирирни аллы бла ол билими бла киреди дагъы. Махтау бла, «Ля иляха илляллах» деген бла «Алхамдулиллях» дегенни дараджасы, экисинде къайсыды мийик, къайсыды сыйлы деп айтханда тюздю, алай болгъанлыкъгъа бири сыйлы болуп, ол бири сыйсыз деген магъана тюлдю, Аллах сакъласын. Къайсыны дараджасы бир-биринден уллуду деген сагъатда, алайда тартышханла, неме, кими бир далилни келтирген, юлгюге, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадиси барды, Аллахны саламы анга болсун, биреулен къыямат кюню Аллахны аллында сюелген сагъатында аны этген аманлыкълары, дейди, этген аманлыкълары, сол базманы, дейди, аланы китапларын ачхан сагъатында, дейди. Кёзюгюз, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, Аллахны саламы анга болсун, сёз ючюн, аллай бир рахматы, аллай бир зат, ол джюрегинде аллай бир байлыкъ болгъан Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Просто аны миллион этип бири джокъду уммет деп сагъатда. Миллион, миллион этип джокъду умметни ичинде. Миллион этип бир заты болгъан болса, быллай бир-бирлерине кёрюп болмагъанлыкъ боллукъ тюл эди муслиманла арасында. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады: «لو وزن إيمان أبي بكر وسائر الأمة لرجحه», дейди. Иманы, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, саулай умметни иманы бла чегилгени болса, дейди, Абу Бакрны иманы ауур боллукъ эди, дейди, саулай умметден. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады: «Къыямат кюн джууукълашхан сагъатда, — дейди, — хар уммет сизни ашаргъа чабарыкъды», — дейди. Хар кимни табакъны юсюнде къалай ашай эсе шхуурну, хар уммет бёлюп, дейди, ашаргъа чабарыкъды сизни, дейди. Бюгюн да къарасакъ да, ол халгъа кирип турады. Гитче-гитче къралчыкъла болуп, гитче-гитче немечикле болуп, племячыкъла болуп, муслиманла, межгитде къалабыз да, къарагъыз, джашла, узакъ кетмейик. Ма Къумушну межгитини ичине къарайыкъ, сёз ючюн. Не болады? Бир алайда бир зат, бир былайда бир зат айтып, ары джерде бир зат айтып. Не проблема барды? Не за проблема барды? Ангыламазча не барды? Бир-бирине бетине шарылып къарамазча не барды? «وتبسمك على وجه أخيك صدقة», дейди да. Сени къарнашынгы бетине шарылып къарагъанынг да, ол да садакъат, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сора эм азында садакъа алыр ючюн ышарыла эсенг да ышарыл, ол адамны сюйюп ышармасанг да. Башынга садакъаны сууабын алыр ючюн ышарыл, джангыз. Ол адамгъа аллай бир сюйюмюнг джокъ эсе да. Биринчи кере тюз ышарылсанг, экинчи кере керти кёлюнг бла ышарылырса, Аллах айтса. Не проблема бар мында? Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун. Абу Бакрны да не ючюн айтабыз? Абу Бакр Файгъамбар алейхиссалату уассаламны не этген эсе, аны этип барып тургъан. Эм бек ушаргъа кюрешген Файгъамбар алейхиссаламгъа Абу Бакр болгъан. Иннети бла да, джюреги бла да, неси бла да, иманы бла да, хар заты бла да. Абу Бакрны джолоучулукъгъа Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Абу Бакрны сайлагъан. Ичинде, сахабаланы ичлеринде джууугъу да бар эди, Али, къайдам, башхалары да бар эдиле. Именно Абу Бакрны сайлагъан. Нек десенг, Абу Бакрдан бек Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа несин да ушатыргъа кюрешген, несин да Файгъамбар алейхиссалату уассаламча болургъа кюрешген, алай ичлеринде чыгъалмагъанды. Барысы да ашхы болгъанла. Ала السابقون الأولون الأولون من المهاجرين والأنصار», дейди Аллах Таала. Сизден эсе алгъа келгенле, мухаджирле да, ансарла да, аланы Аллах Таала гюнахларын да кечеди, дейди, даражаларын да кёлтюрген этеди. Ала всё равно сыйлыла барысы да, аладан сора келгенледен эсе. Любой сахабасы Файгъамбар алейхиссалату уассаламны андан сора келгенледен сыйлыды барысындан да. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Къуран кёрюп, аны къатында олтургъан къачы барысындан да мийикди. Ол себепден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, къыямат кюн, дейди, аны рахматы да, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, ол Аллах анга берген рахматы. Аллах Таала бермесе, боллукъ тюл эди ол зат. Аллах Таала ол кимге береди, ким ол затны болурун излей эсе. Бюгюнлюкде рахматны джолу джабылмагъанды, аны эшиги джабылмагъанды. Аны излегеннге Аллах Таала берликди. Аны излемегеннге къалай боллугъун Аллахды билген ахыры. Сора айтады, къыямат кюн, дейди, биреулени базманында китаплары, дейди. Сол базманында китаплары. Ачханы болса, дейди, кюн батхан чакълы бирге дери барады, дейди, ачылып. Кёзюгюз, страницасын ачды, кюн батхан чакълы бирге дери барады. Аманлыкъ барысы да. Аманлыкъ. Аманлыкъны биз бир затланы кёзюбюзге кёргюзтгенбиз, бу аман деп. А керти аман затлагъа эс бёлмейбиз биз, сёз ючюн. Хо, тюздю, анга эс бёлгенибиз да. Башха, къайдам, зина аманды, аракъы ичген аманды, хаулеге айланнган, къайдам, не дейик, адам ёлтюрген аманды, биреуню хакъын алгъан аманды, урлагъан аманды. Ол адам баласыны ичине салыннган бир затды. Аны аман деп кёрюрча, адам эсе ол. Ансы, амма адамлыгъын тас этген болса, шайтанлашса, ол сагъатда, конечно, алагъа иги кёрюнеди. Амма андан сора таша затла да барла, джашла, биз анга эс бёлмеген затла. Къайдам, сёзюнгю, тилингде къылыкъларынг, къулагъынгда къылыкъларынг, къолунгда къылыкъларынг, аягъынгда къылыкъларынг, иннетингде къылыкъларынг. «لله ما في السماوات وما في الأرض», дейди Аллах Таала. Аллахныкъыды кёк да, джер да. «وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله». Ичигизде да бир затны къоюп, дейди, бир иннетлеригизни. Ичигизде иннетлеригиз, дейди. Не да аны иннетинги тышына чыгъаргъанынг болса, дейди. «يحاسبكم به الله». Аллах Таала сизни хисаплагъан этерикди аны ючюн, дейди. Ичингде иннетлеринг ючюн да, дейди. Аллах хисаплагъан этерикди. «فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء». Кимни сюйсе, аны азапландырлыкъды, кимни сюйсе, аны кечерикди, дейди. «والله على كل شيء قدير». Аллах Таала хар затха къолундан келген Аллахды, дейди. Хар зат Аллах Тааланы къолундан келеди. Этген этерикди, дейди. Кёзюгюз, гюнахлары болгъан адамланы да ичлеринде тюрлю-тюрлюсю бар. Биреулен гюнахына сокъуранган бар. Биреулен гюнахына къууаннган бар, сёз ючюн. Ол себепден ол адам, дейди, ачып, аманлыкъла келип баралла. Чыгъып келеди. Сен ол кюн алай сагъыш этген эдинг, ол кюн былай айтхан эдинг, ол кюн мунга тынгылагъан эдинг, ол кюн анга аманлыкъ этген эдинг, ол кюн мунга хыянат этген эдинг, ол кюн муну алдагъан этген эдинг. Ол затла, къайдам, биз билген, билмеген да. Биз тюнене аманлыгъыбызны бюгюн унутхан этебиз. Аллах Таала айтады, аны, «كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون», дейди да. Аллах Тааланы сыйлы джазыучу мёлеклери барды, не этип айланнганыгъызны билелле, дейди Аллах. Кече-кюн да не этгенигизни ала билелле, эм да джазып баралла. Сора ол затла чыкъгъандан сора соргъан этедиле, Аллах Таала сорады, дейди. Бу къаланнганды да болгъан заты. Сора сорады, дейди. Не болады, сен ахырынг энди къалай сагъыш этесе, деп сорады, дейди. Ол сагъатда айтады: «اللهم إني من الهالكين», дейди. Эй Аллах Таала, дейди, мен къуругъанладанма, дейди. Къуругъанма, дейди, мен алай эсе, чот десе. Сора Аллаху Таала, дейди, онг базманына бир къагъыт салады, дейди, аны. Битакъа дейле, кичи къагъытчыкъ айтылгъан. Къагъыт салады да, алай экеулей, энди ол китапланы барысын да дженгеди. Ол ауурлукъну бир кичи къагъытчыкъ дженгеди, дейди. Онг джаны дженгиб, сол джаны ёре кёлтюрюлюб кетеди. Алай болса, ол адам сейирсиннген этеди. Неди ичинде, Аллах Таала, муну десе, ол сагъатда айтады: «Сен кюнлени биринде, — дейди, — لا إله إلا الله деб айтхан эдинг», — дейди. Кюнлени биринде «لا إله إلا الله» деб айтхан эдинг, дейди. «لا إله إلا الله»-ны дженгген зат джокъду, дейди. Аллах Таала. Аны дженгген зат джокъду. А кюнде 10 кере айтханынг болса уа джашауунгда, джашауунгда 100 кере айтханынг болса уа, сёз ючюн, 1000 кере айтханынг болса уа, дерсни ызындан айтханыбыз болса уа, сёз ючюн, талай кере айтабыз да «لا إله إلا الله». Ол себебден Аны сууаблыгъы да ауур, алхамдулиллях ны сууаблыгъы да ауур. Былайда да не дейди? Джазыгъыз, мен берликме сууабын, дейди. Ол себебден аны да этигиз, аны да этигиз, мен айтырым. Алхамдулиллях де да айт, ля иляха илляллах де да айт. Къайсы сыйлы, къайсы мийик дараджасын Аллах Таала кеси кёргюзтюр къыямат кюн. Шукур бла махтауну башхасы не затды? Бир къауум айтханла, шукур уллуду махтаудан эсе, дейди. Шукур деген не затды? Ол берилген затны ангылаб, анга берилгенине разылыгъынгы билдирген. Сеннге биреулен зат бергени болса, ол берилген игиликни ангылаб берилгенин, анга разылыгъын билдирген. Сёз ючюн, биреулен, Аллах сакъласын барыбызны да, больницагъа тюшдю. Къарыусуз, къыйын ауруу болду, къарыусуз болду. И мындан къутхараллыкъма деб да сагъыш эталмайды. Сора сагъышы неди? Мен къуруй турама деб турады, сёз ючюн. Аны билгенине кёре да. Сора врачланы бири келди да, да не къыйналаса, бу бош зат чыкъды, ма 5 минутха сеннге муну ма былайын операция этдик да, былайын сау этдик да къойдукъ деб. Ол къыйналыб тургъанын, ауурлугъун сёзю бла алгъаны, сора къыйналыб тургъан ачысын иши бла алгъаны ол адамгъа уллу бир себеб береди джюрегине. Сора ол адам эсе, ол адам, керти адам эсе, ёмюрюнде аны унутмайды. Нек десенг, джашаууму къутхаргъан деб турады да ол аны. Джашауума себеб берген джашаргъа деб. Хар заманда да ол адамны аты эсгерилсе, ол адамны аты эсгерилсе къатында ол врачны, адам эсе не этерикди? Ай, сау къалсын ол адам. Ой, меннге алай джарагъанды, ой, меннге былай этгенди, алай этгенди деб, хар заманда аны аты эсгерилген сагъатда аны ызындан игилик айтыргъа излейди. Нек десенг, мынга аллай игилик этгенди ол адам, ёмюрюнде унутмазча. Бу джангыз врачны этгени да. Аллах Тааланы кюн сайын этиб тургъаны уа. Аллах Тааланы кюн сайын этиб тургъаны. Аллах Таала айтады, ёле тебреген сагъатында, дейди. Мен сизге бир, бу сёзню багъасы бир да багъады, джашла. Ёле тургъан сагъатда, дейди, биреулен Аллахны юсюнден иги сагъыш этиб ёлсе, дейди, иги сагъыш этиб ёлсе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады муну, мени бла аны арасында джандетде былай боллукъду чотубуз, дейди. Айтыргъа, ол мени къатымдады дегенди ол адам. Джандетде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къатындады ол адам, ким Аллахны юсюнден иги сагъыш ким этген эсе. Аллахны кече билгенине, Аллахны джазасына билгенине, Аллах Тааланы къудретине, Аллах Таала берген затларына разы бола билгенине, Аллах Тааланы берген затларын къабыл эте билген адам, олду Аллахны юсюнден иги сагъыш этген. Ансы джукъ болуб, бир къыйсыгъы болгъанлай, меннге не ючюн берген эди Аллах муну, мен не аманлыкъ этгенем Аллах Таалагъа, мен не этгенем, не этгенем, не этгенем? Да сен кимсе не этерча Аллахха? Сен не эталлыкъса Аллахха? Ол да, сен не эталлыкъса? Не эталлыгъынгда ол берген затына шукур этериксе. Шукур этгенинг болса, аны юсюнден иги сагъыш этгенинг болса, Аллах Тааланы юсюнден, ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалам къатындаса, дейди. Къыямат кюн. Аллах Таала Аллахны юсюнден иги сагъыш этгенле этсин барыбызны да, джамагъат. Ахырында заманыбызны алсакъ да, Ибн Аббасны мнениясына тынгылайыкъ. Алхамны магъанасы не болгъанын. Махтау салгъан, дейди, шукур салгъандан эсе уллуду, дейди. Нек десенг, шукур, дейди, махтауну ичиндеди, дейди. Шукур эте билмеген адам махтау сала биллик тюлдю, дейди. Сёз ючюн, игиликни ангыламагъан адам махтаяллыкъ тюлдю. Сёз ючюн, ол врач меннге игилик этгенин ангылаялмасам, анга разы болмасам, аны махтаяллыкъ тюлме да мен. Башха бир самоучка врач болуб, бир сакъатлыкъ салгъан болса, бир джерде не этеди? Ой, ол алай болсун, алай болсун деб да, танат айтылгъан алай. Нек десенг, аны этген амалларындан аманлыкъ кёргенди да, джангыз ол аманлыгъын айта биледи. А былайда Аллах Таалагъа шукур салгъанынг, Аллах Тааланы этген игилигин ангылаб, шукур салгъандан сора махтау саласа. Нек десенг, эм тыйыншлы махтау Аллах Таала кеси, дейди. Сора Ибн Аббас радияллаху анху Къурандан эм терен хапар билген, болгъан адамладан бири болгъан себебли, даже эм терен хапары болгъанладан десек да, аджашырыкъ тюлбюз. Не зат дейди? Инна Адама, алхамдулиллах деген сёз, дейди, хар Аллахха шукур этгенни сёзюдю, дейди. Кёзюгюз, шукур этгенлени сёзюдю. Ва инна Адама алейхиссалама къала хина атаса, Адам алейхиссалам чючкюрген сагъатында алхамдулиллах деб айта эди, дейди. Аш-шукру лиллах демек. Биз Адам алейхиссаламдан бери этебиз алай. Адам баласы Адам алейхиссалам чючкюргенинде алхамдулиллах дегенден башлаб, биз да аны сюннетиндебиз бюгюн. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да. Ва къала Аллаху ли Нухин алейхиссалам, Аллах Таала Нухха айтады, дейди: «فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين». Нухха айт, дейди Аллах Таала, Аллахха болсун махтаула, аманлыкъланы артыкълыгъындан сакълагъан Аллахха деб алай айт, дейди. Аллах юретеди. Значит, алхамд, Аллахха махтау салгъанынг, аны терен магъанасы барды. Аллай бир уллу сууаблыгъы бар. Аны ызындан, وقال إبراهيم عليه السلام, Адамны сёзюн айтды, Нухну сёзюн айтды. Энди Ибрахим алейхиссалам сёзюн айтады. Къурандан айтыб барады барысын да. Кёзюгюз, Къурандан хапары болгъан адамны багъасы къалай, сёз ючюн. Неме, Ибн Аббас къалай чыгъарыб, ачыб барады немени, тюзю бла терсин, хар затны орнуна къалай салыб баргъанына къара, сёз ючюн. Аны ызындан айтады Ибрахим алейхиссалам сёзюн: «الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق». Аллахха болсун махтаула, дейди. Алхамдулиллах, мени къартлыгъымда Исмаилни да, Исхакъны да бергенине, дейди. Андан сора айтады, дейди, Дауд алейхиссаламны хапарын, дейди. «وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين». Аллахха болсун махтаула, дейди, къалгъан Аллахны къулларына, муъминлеге бизни ашхы этгенине. Биз ашхы болгъаныбызгъамы, дейди. Биз къаллай аламатлабыз деб айтады. Аллахха болсун махтаула, дейди, бизни алай этгенине, дейди. Дауд алейхиссалату уассалам. Бу кесини юсюнден да, Сулейманны юсюнден да айтады Дауд алейхиссалам. «وقال لنبيه صلى الله عليه وسلم», Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа айтады, дейди, Аллах Таала: «وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا». Айт, дейди, «قل الحمد لله الذي», Аллахха болсун махтаула, дейди, айт, Аллахны сабийи болмагъанына, дейди. Сабий неге керекди, сабий Аллах Таалагъа? Сабий кимге керекди? Къарыуу таусуннган адамгъа керекди. Джашауда бара баргъанда, къарт болсам, бу меннге бир джугъума джарар деб, аны ючюн. Да сабийни, сёз ючюн. Бюгюнлюкде джаш адамла болуб турлукъ болсала, сабийлени юсюнде сагъыш этерик эмелле, Аллахды билген. Аны ызындан айтады: «وقال أهل الجنة», эм ахырында муну бла бошайды. Джаннет ахлу да айталла, дейди: «الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن». Аллаху Таалагъа болсун махтаула, дейди, бизден къайгъыбызны къоратхан Аллахха, дейди. Ол джаханимде, къоркъууда, энди къайры тюшебиз, онг джандан келеди, сол джандан келеди китаб, не болабыз, не къалабыз дей тургъанлай, Аллаху Таала былай джаннетге сукъгъанда, Аллахха болсун махтаула, дейди, бизден къайгъыбызны къоратханнга, дейди. Сора ахырында, дейди, дуа этиб бошагъаныгъыздан сора да айтыгъыз, Къуранда айтады аны: «وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين». Дуабызны ахырында, дейди, Аллахха болсун махтаула, аламланы патчахына деб, алай айтыгъыз, дейди. Ол себебден алхамду деген сёзню, алхамдулиллах деген сёзню магъанасы теренди, джамагъат. Хар Аллахдан бир игиликни ангылагъанынг сайын, хар заманда да Аллахха махтау салыучу болургъа керекди. «وقليل من عبادي الشكور», дейди да, Аллахны къулларындан азды, дейди, шукур этген Аллахха. Ол себебден кесинги ол затха юретгенинг болса, ол азланы ичине кирликсе, Аллах айтса. Ол азла дегени Аллах сайлагъанла. Не керек болады? Джангыз Аллах берген затны билиб, анга шукур этерге, анга махтау салыргъа. Ол затланы эте билсек, Аллах айтса, ол азланы ичине кирирге мадар барды. Аллах Таала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джанында, къыямат кюн джаннетден джанында турургъа Аллах кесиб этсин барыбызгъа да. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.